Ia he toa ki te whatu whakaara, he toa ki te whatu whāngāngare, he toa ki E whakatakoto ana te taki a Aotearoa hei wero atu ki ngā hoariri o te wā a Ahitereiria. Ko te pōhiri tuatahi ko te whakamekari mai i a Aotearoa whānui ki runga ki a Ngāi Tahu. Mā Ngāi Tahu a Aotearoa e whakatau. I muri i ngā whakanoa ka huri ko rāua hei whakatau i a Ahitereiria i te whenua moemoeā. Kua whakaeke mai nei ngā kapa whutupōro pā o Aotearoa me Ahitereiria ki runga i te whare o Te Waipounamu hei tīmata ake i te whakataetae Trans-Tasman mō te whutupōro pā. Hāunga atu i ngā āhuatanga o te wā, ehara tēnei i te tonamana anake mā Raihana Suter o Ngāti Porou. He whakanui hoki i tana kēmu 50 mō te whenua. Probably a lot more nervous than I was right at the beginning. When you're young and just getting into it, you kind of just throw everything out there and go for it. And as you get a little bit more experience in the jersey, you kind of worry a little bit more because probably care a little bit more. It's going to be a big weekend. We respect the Aussies in terms of what they bring to us, and, and we really want to bring it to them this time. They got one over us at the World Cup last year, so we want to get one back this time. He tuatahitanga hoki tēnei mā te nuinga o te tīma o Ahitereiria ki te whenua me te rongo hoki i ngā āhuatanga o te ao Māori, pēnei i a Rebecca Maimai nō te iwi Waka Waka. I think New Zealand's very lucky to have such a beautiful culture that everyone acknowledges, so when we come over to your land and get welcomed here with this beautiful song and language, It's sort of like touched something different in the heart. Even though, yeah, we're like Australian, it's nice being welcomed as one. E ai ki te pou tikanga o te whutupōro pā o Aotearoa, a Finny Davis, he motuhake ki te whakatairanga i ngā tikanga Māori, ahakoa he hoariri rātou. Ko te tino tikanga ki te whakapakari i te reo Māori, ngā āhuatanga Māori me te tikanga Māori i roto wā rātou mahi o ia rā, o ia rā. Ko hau te heamana o Pā Whutupōro Māori o Aotearoa, ka noho māua ko Pā Whutupōro o Aotearoa ki tērā rangatiratanga. Nā reira, ka noho ko māua ko Joe Sprangers ngā kanohi whakatinana i tērā noho tahi, i tērā whakakotahitanga, i tērā rangatiratanga. Hei āpōpō, ka tīmata te kēmu tuatahi i waenga i ngā taiwhenua e rua hei whakamaumahara i te rangi o Anzac. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.